Atwi khe naharwi ko. O ma, gari maya bo ba. Nwng kaisa se rom mankhai do. Ang le maya. Iko chibuk. Hello dol dol, norok jotono haino hai lamsogo tinini video o. Tinini video o norok nugwi manai laiphang bai khangrai gudok khlaimani. Hinkhe norok video no choyawi nai tongdi. Tabuk ang thanai laiphang phaina bagwi. Iko chibuk. Iko chibuk. Chibuk rok bolong rok tok tongo ta. Tabuk chibuk tongo, miya bolong sap khai phuru se pura chibuk keng bai je kuchung tongo. Boro laiphang phaina bano. Iko oro kaisa nukha. Iko yang rok khai, obo rok khai iko naidi. Te torya ta amo nosto wngkha ta iko. Oro kaisa. Nadi amo na sita. Joy Hanuman hindi, soton di. Khaya da. Soton se mali ele. Hindi, hindi, hindi. Oh, burui hingka, burui ba. Buddhi kong, obono to te soton tongsa, ate khe right na dita. Paikha bo te tani soton phan khibi tongna sa. Ore bas kar bhai. Haila busuk naithok, busuk motom tong. Ate khe naharwi ko. Oh. Iko. Naila busuk naithok. Tabuk hinkhe laiphangno swnam sinai. Kake, tam khai tong? Ei, ko tin le vlog o kaka. Iko tam khai tong nai gari. Kisa chuba gari ni kaki no. Non chuba na baga. Takhuk khai khe achuk tong phai khe. Bono ri gari, bono bo kanda rung nai gana. Nwng khlaina da? Khlaina. Ako bo wngkha di, bono bo rai ri ta bo ekdom phan gwnang bwle bo to. Kongkal ni phan ya diba, waisa bono laiphang ni twi khibnai ta bo, bono rai simi ri. Totra romoi tisai khiu chikon chikon borok no khai bo. Khatra se wa hikte. Ei. Ei. Thik tong, thik tong. Ei. Ridi bonte ridi. Rai tongo. Phat phat rai ridi bo bua bai phano bukur khungmano boi thi nangya. Ari bo bua bai no khubai practice khaija agin simi. Ridi phat phat rai ridi. Ridi. Ei. Tar naidi butwi khe bo twi kari. Ei, ei ko. Ih, obo punsu twi chukpan se kari maya bo ba. Iko sa. Ei, ma, emon babe motor khiga je bini dusman rongo thamchi kai si bo motor kana nai gade. Ridi ago ridi, ridi. Thanse ni kam pai khe yak suwi nok thanse no. Bon ta tei se kam khainai. Wanda wakhik tin tei kam khainai da. Tam kam khainai bono. Khangrai buthar nani. Bo da khangrai buthai mano bo rom da man ba. Mano. Are do. Khangnai di, khangnai di. O pa twi phiko. Buko khangrai kuthwi mang na ta. O pathang no ble. Harpek sapul tonjai ko khangrai rongo chamung riu ta. Bo kaisa bo rom phurung mai yo ang sai mano. O ma, ni kakin sikri gede. Ma man ba bo. O mano. Bini yak bek ren si ko khangrai ni slai krak wng tong ka. Wari ba, mano, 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 mano. Ei, abo joto swkang ridi. Chikon sinai di, chikon gudong ni bagwi. Nung jodi khangrai kuthum bukhuk dai mankha rang 500 cash na di. Maya. Maya kiri jago. Ta khep de. Khep ba. Nini o yak je bek re, abono kuno khaimiya khangrai. Ma khangrai nai pui ko. Romdi. Anta wadi do. Romdi, romdi. Ma bejal. Ma. Nung kaisa se rom mankhai do. Ang le maya. Ble, di. Eh. Wah. Mano, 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 bo sahos tongo. Wakhik ti betla super power man. Woman power. Woman da, woman. Tabuk hwnkhe laiphang swnam paibaikha. Omo hwnkhe cameraman ni nwng swnam sidi. Ba, o kha ani kopalo wng saka. Khangrai swnamna ba easy se, puila omo swkang na di. Omoni pore hwnkhe omo hai khe waisa bono duita alada khai di, waisa bono kangna easy se omo iko, omo hai khe swkagwi paikha, tapore obo kisa khibi ridi, bas paikha. Oro hwnkhe bupham rok tongo do, obo hwnkhe chamus bai olo ma karinai ta. Khangrai swkak paibaikha, tabuk hwnkhe bupham karina tongkho oroni. Oro hwnkhe gudok riya omo khe sogwi se ma chanai. Hai, tam samo kha? Mikhumo toke. Wari papari marungnai le mikhumo toke khangrai laiphang. Miya khe o bazar thangya bwla sabo boron mankha ba? Mo, rang si phranwi. O, aphuru tuwi je phran toni ja. Tuiyo chomoi tor khata na, soyabin ha. Thik na. Nagari busuk naithok naithok laiphang, tarpore oro mikhumo tokke tokke. Yango hwnkhe khangrai waisa no bupham bai ako bai. Tabuk rwnai laiphang. Mikhumo toke rwnai. Tei rijak berma, moso, piyaj. Tabuk riwi tongo song. Next. Tabuk se mui boksa drop bahai to. Omo hai gudok no, wak bahan, tok bahan, pohan, kunu phan se paiya. A few moments later. Hwnkhe gudok mun paikha mung khadi ba? Mung khadi. O, bwtwi ran khata na. Dolo gudok mung kha pho, tabuk hulna simi baki. Tabuk silwi tongo bwtwi. Ui ko. O bahai no borok no tebo kobor khaio. Ke bwtwi silwi paikha, tabuk hwnkhe bono hulchinai. Khangrai se nai de na, so ektu chathu chathu na. Nwng le bahai ma tong, mui nugwi tho thokno. Mui nugwi da? Mui nugwi tho thokno te tam sanani, ani bukhukni kok se ongkhoya, tam se sanani o gudok no twiyo. Muiching bo rwkha last te. O, muiching rija. Abo te moto mota. Wngano, wngano, kisa ma wana bo nango khangrai borok. Abo aheno ma waya khe bo tamo hai aram nangya. Wngkha pa paikha ni gudok da paibi kha o, ang totra motok suka ko ma chan, mai khurchi di, mai khurchi di, ang tong maliya chakhai chai paina si. Hwnkhe dolok finally chana bagwi ready, norok nugwi mankha na gudok ni bagwi ang ekdom naisingwi tong si maliya. Kok sate sate phano ma chanai. Mui le aswk kaham kwrwi do iko. Khamka tei gudok. Kubui kokno sana thangkhe Tiprasa chamung gudok rokno tak kwrwina moto tei kunu kwrwi hai se. Haiya diba gudok rok hwnkhe busuk se mai chai man. Kokno kom sawi chama chao. Hwnkhe kokno bisi saliya obo ani channel ya bwla haiya diba hwnkhe ang mai rok kisa chagna kho santi khe hambai jotono.